Sargete manna woshshine lowo jila jilletenna mannu taalla iterenna allu anga irikufenna ingawi dhibilu yanna Yesuusi giddo leellita mannaho lubbo ikkino waamalawo usurretaay Yesuusa amokkonne bacho ikkite arrenyo wosecho annu baala tasredaynonay ittekelellinke kaatena. Mootichi baxantino roduuwi amuwannu hiitto keeshshitini? Anninkenna mootichinke maassamiho ikko. Itiyo Agaappe Maganu qaali xiinxallonni mootichu fajjo techo sayikki roso xa hananfe hee'noommo sasi agani giddo yaate fooliishsho Yesuusinni yaanno sasu agani birxichi giddo sayikki roso ha'neeti shinqoommohu. Maganu maassamiha ikko. Techo sayikki rosi birxichinke yaannohu The Roots of Restlessness fooliishsho hoogate raataawate kaima yaannoho. Tenne aanano Maganu rosiisaankere Paaster Beyyene Baraasihu ledo ani Atkilt Isayaasihu tenne doogoyi xiinxallinanna Maganu maassi'raonke. Maganu baalanka macciishshanonkeno daa''ataanonkeno maassi'rata ammanneemmo. Baxantino roduuwa, techora qummeessinke haraminohu James 3:16 ወይም Yaaqoobi sasenna tonaaleeti aninniiti. Wo'ma woyite assineemmonte gede Ingilizete, Amaarunna Sidaamu afiinni la'ne ka'ne xa'monna dawarote xiinxallonke widira sunfeemmoha ikkawo. Maganu maassi'ro'ne. Greetings, brothers and sisters. This is from Ethio Agape. We are doing a blessed study this quarter under the quarterly theme of rest in Christ. Today is lesson 3, and we are going to study the roots of restlessness. Our memory text for today is taken from James 3:16. I read James 3:16. For where jealousy and selfish ambition exist, there will be disorder and every vile practice. Brothers and sisters, the study continues in Sidama language, which is one of the languages of Ethiopia, but it is available in English and many other languages of the world, as well as among Ethiopian languages in Amharic, Afan Oromo, and Tigrinya. You can choose the language you speak well and study with us the same content till the end. God bless you. Have a blessed time. በጌታ የተወደዳችሁ ወገኖች እንደምን አላችሁ? አምላካችን ለዘለዓለም ብሩክ ይሁን። ዛሬም ደግሞ በክርስቶስ ማረፍ እረፍት በክርስቶስ በሚል የሶስት ወር ርዕስ ሶስተኛ ጥናታችንን ይዘን ተገናኝተናል። የዛሬ ጥናታችን ርዕስ የሚለው the roots of restlessness ወይም የመቅበዝበዝ ስረ መሰረቶች የሚል ነው። ለዛሬ የተሰጠን የመታሰቢያ ጥቅስ ወይም መግቢያ ጥቅስ ያዕቆብ 3 16 ላይ ነው እና የእግዚአብሔር ቃል እንዲህ ይላል፣ ቅንዓትና አድመኝነት ባሉበት ስፍራ በዚያ ሁከትና ክፉ ሥራ ሁሉ አሉና ይላል። ወገኖች፣ ይህ ጥናት የሚቀጥለው ከኢትዮ አጋፔ በሲዳምኛ ቋንቋ ነው። ነገር ግን በአማርኛ ቋንቋ እንዲሁም ደግሞ በአፋን ኦሮሞና ትግርኛ ሆፕ ቻናል ኢትዮጵያ እና ሌሎችም በርካቶች ተመሳሳይ ይዘትን ያካፍላሉ። እንዲሁም በእንግሊዝኛ እና በሌሎችም ቋንቋዎች ስላለ ሲዳምኛ የምትሰሙ ከሆነ ከኛ ጋር እስከ መጨረሻ አብረን እንቆይ። ካልሆነም በምትችሉት ቋንቋ ተመሳሳይ ይዘት እንድናጠና በጌታ ፍቅር እናድማችኋለን። ጌታ ይባርካችሁ። Baxantino roduuwa, Sidaamu afiinni qummeessanke la'neemmo yannara iillinoommo. Wonenummonte gede qummeessinke haraminohu Yaaqoobi sasenna tonaaleete anninniiti. Maganu qaali togo yawo. Hinaasunna meessaneene calla baxa noowa cancunna bunshe baala heedhanno yaanno. Konni aanaati addi addi hedo kayinsayi Paaster Liyo yanna adhineemmohu. Paaster, Mootichu maassirohe. Techo umo assite kayisattonke hedo Jesus brings division ወይም Yesuusi badooshshe abbawo ወይም wongeela mannu adhaa woyite Magano ammanaa woyite babbadooshshu daanno yitawo hedo noona tenne soroteeno huwantara dandiinanni. Kayinni Maganu qaali mayyaateeti hasi'rinohu taalo tirose tenne hedoti maati yitawota kayisattonke. Suffeno selfishness ወይም meessanine calla baxa yitawo hedo kayisattonke. Hakkiinni ambition ወይም yorto gumulo afidhinokki yorto jawa yorto yitaata kayisattonke. Suffeno hypocrisy ወይም ikkinoyikkiha ikke leellate wo'naala meessaneene kaphuy jawa asse leellisha yitaa hedo hypocrisy yitaa hedo kayisattonke. Gumuloteno uprooting restlessness ወይም fooliishsho hooga raataawa rumushshise hoola huna yitawo hedo kayisattonke ikkawo. Paaster techora eote huuccatto astenke hanafattonke. Maganu maassirohe macciishshanonkenna daa''ataanonke baalano Maganu maassiro. Huucci'no. Maganonkenna Annanke kalaqaanchonke galatunna ayirrinyu guweenyu ate Maganinkera ikko. Xaano galagalle mitteenni ikkinammora xaandammora qaalekki xiinxallinammora wolootahono sayinse qaalekki rosiinsammora yanna kaayyo oottonke daafira galaxxineemmohe. Tenne alame giddo hee'nanna doggaari wo'mitewa lowo doogga noowa doogo leellishshannonke halaalaancho doogo atewa iillishshawo doogo leellishannoha qaalekki oottonke daafira qaalekki aa calla agurranna qaalikkita tiro kulaaha qullaawa ayyaana oottonke daafira nabbabbe la'aa ille oottonke daafira wodanchaaha wodana oottonke daafira galaxxineemmo. Ikkiyoota ninke ledo nootto daafira calluwanke agurteenna hee'neemmowa fulleemmowa hoongoommokki daafira ati ikkiyote heeshshonke aana ikkari giddo baala ledonke nootto daafira galaxxineemmo. Xa techono qaalekki fanneemmote ati wodaninke ille fanattora huucci'neemmo. Qullaawu ayyaanikki mereeronke ikkara qaalikki tatiro kulankera huucci'neemmohe Mootichu Yesuusi Kiristoosi su'minni ameen. Techonke xiinxallo sayikkite xa waannu birxichi tamarra hee'noommohu kunni sasu agani giddo la'neemmohu rest in Christ Mootichu Yesuus Kiristoosinni fooliishshi'rate daafira. Techonke xiinxallo sayikkiti taahu fooliishsho hooga kaimise mamaati? Fooliishsho hooga rumushshise mamaati? Mayinni ka'nohunniiti mannu fooliishsho hoogahu? Mannaho fooliishsho hooltaari hoolaarichi isi maati? Kunni aanaati shiimicco geeshsha hasaambeemmohu yaate. Mitticho haqqicho no, Aspen yinanni haqqicho no. Tini haqqicho 15 metire kayisse sajjoo metire geeshshi hojja afidhino haqqichooti. Jawa haqqichooti. Lowo geya biiffino haqqichooti. Sina afidhinote, darcho afidhinote. Daraaro darcho darcho sina afidhino haqqichooti. Tini haqqicho mine minate no mito mitowa mannu mine no ise mi'naawino mini uduunne no ise loonsayi kibiriite loonsayi woraqatano loonsayi tenne haqqichonni. Tenne haqqicho darose saada gaxigalla gobba galtari ittawo, mite mite saada mite mite gaxigalla gobba heedhaati ittawo darchose na lowo geeshsha egennantino haqqicho. Dihojjasenna sinesenni calla ikkikkinni tini haqqicho egennantinohu lowo diro hee'rasenniiti. Me''e diro heedhara affinoonni? 150 diro heedhanno tini haqqicho. Maati korkaatu tenne haqqicho 150 diri geeshsha heedhanno gede assihu maati yiniha ikkiro rumushshose. Baattote giddora lixe e''e waa goshooshe fushshe waa xuuxe fushshe baattote giddonni tenne hakkicho hayikkisawo sina lowo sina dimitto sinana di rumushsho yiqirta rumushsho dimitto rumushshona lowo rumudda afidhino hattoore seeda rumushsho hakkuyiinni ka'nohunni wole waa moola ikka wote tini haqqicho ikki wote shamate rumushshise ka'nohunni. Xa techo rumushshu daafira hasaambeemmo. Isi fooliishsho hoogate daafira, hembeelamate daafira hasaambeemmona maati mannu fooliishsho afi'nokkiha ikkaho mayinni ka'nohunniiti fooliishsho hoogaho? Kunni aana hasaambeemmo. Umihu maati? Maatewoosi Wongeela 10 kiiro sajjina shooli sajjina honsu geeshsha nooha la'neemmote Mootichu Yesuusi Kiristoosi mayyii? Ani tenne uullara keere woy salaame yaate abbate didawommo, abbate dawommoha lawoonke'ne, ani bise abbateeti dawommohu yaa. Mancho meyata ballotewiinni badammora, beetto amatewiinni badammora dawommo yaa. Hakkuyi gedensaanni tonnikki fooliishsho sajjina leekki kiiro aana mannaho maatesi umisi mini manni diina ikkannosi. Ane roorse annasi anna amasi baxaahu aneha ikkasi dandaanno. Ane roorse beettosi baxaahu labbaa beettosi meyaa beettosi baxaahu aneha ikkasi dandaanno. Xa koye la'neemmohu maati? Mootichu Yesuusi Kiristoosi di keeru nugusaati yaanno Isaayyaasi. Isi kayi keere abbate dandoo badooshshe abbammora dawommo yaannohu hiitto asse yite badooshshe abbaho? Hiisse abba yitiniro isi rosiisawo halaale adhe mannu hakko halaale adhawote lowo diina kalaqaho hakko halaale. Annunna beettu baxxate dandaanno. Annu beettu halaale adheenna doodheenna annu doodhaa hoogiha ikkiro beettu Yesuusa doodheenna annu Yesuusa doodhaa hoogiha ikkiro annunna beettu mereerono badooshshu kalaqamate dandaanno. Amatenna halaaluy ka'nohunni doodhitino doorshi ka'nohunni annu amatenna beettote mereero annunna beettu mereerono badooshshu kalaqamate dandaanno. Mittu rumushshi badooshshe abbannohu halaaleho yaate. Ammannoommo ammana badooshshe abbate mitto rumushsho ikkate dandiita badooshshe. Hakkuyi ka'nohunni wolu rumushshi daafira la'neemmo wote mannisi fooliishsho hoogaahu mayinni ka'nohunniiti? Fooliishsho hoolaawisi maati? Yaannoha la'neemmo wote umu baxilleeti mittu. Hakkuri giddo mittu umu baxilleeti. Umu baxilli mannu fooliishshi're ofollaakki gede assanno. Umu baxilli umu baxilli wo'mino manchi fooliishsho dinosi. Umu baxilli wo'mino manchi umisino difooliishshira, woleno difooliishshiisha. Ise diduuwa, afire diduuwa, noosihu aana lexxate calla hasi'rawo, goxikki galawo. Goxicho diafidhino. Luqaasi Wongeela fooliishsho 12 kiiro 13 lemiina mittu geeshsha nooha la'neemmo wote Mootichi Yesuus Kiristoosi mittichu dureessi daafira coyi'noti xagge. Mittichu manchi daye Yesuusa, Yesuusa, rodii'ya baatto beehae gede kulisi yinosi Yesuusiwa daye. Yesuusi mayyiisi? Ko mancho, ane ki'nera ki'ne mereero baatto beeheemmoha assiu ayeti? Ane loosira baatto beehate, baatto beehammora dawommo yaate yaasiiti yaate. Ayeti ane ki'ne mereero baatto beeheemmo assiu? Yee harisihu gedensaanni tamaaresira daqa mazamurtasira mitte xagge kulino, mittu dureessi daafira kulino. Mittichu dureessi manchi gatisi lowo geya biifinosi yaate. Lowo geya biifinosi. Wixi'nohu dancha guma laalino, lowo guma laalino. Wodhaa darga hooga geeshsha qandasi baala wo'mitino. Gootaru baalu wo'mino. Wodhaawa hooga geeshsha. Hakkuyi gedensaanni mayyii? Xa ani konne gootara'ya diige wole mi'neemmo. Lowo gootara kunni roorreha mi'ne tayixeha gide'ya baala hakko duu'neemmo. Hakko duu'nummohu gedensaanni lubbo'yara togo yeemmo, mayyeemmo tee lubbo'ya koye macharaarrohu gede callisatawo. Tee lubbo'ya lowo dirira ikkahehu noohe, itattaho agattaho. Lowo dirira goofaaki elto, goofaaki jiro noohe. Xa ofolli, desa'ete ofolli, teesse ofolli, iti, agi, hagiidhi yeemmo lubbo'yara. Yee coyi'ranna qaale macciishshu hakku manchi. Mayyaanno qaale? Koo cee'maleessa. Xa teyo atewiinni lubbokki hansa hee'nohena kuni baalu duu'noottohu ayera ikkawo yaanno qaale macciishshu. Koo cee'maleessa. Kunni manchi umu bacaanchooti kuni manchi. Umu baxaancho. Umu baxaanchooti. Konne mancho cee'maleessa yinanni mancho dikkino wodete. Hashshano barrano goxikki gale loosino daafira lowo gide afi'no manchooti. Ante senef yaanno Amaarinyu. Ingilizenyu koo gowwa yaa. Maganu qaali giddo gowwaho yinannihu cee'maleessaho yinannihu koye ninke anfoommo gowwi gedeeha dikkino. Cee'maleessa dikkino, looso baxaakkiha dikkino. Looso loosa hee're mancho Maganu looso loosanna gowwaati cee'maleessa yaate dandaanno. Tamaaraha ikkiro timirtesira ee ee afi'ra hee'reenna xibbuyi xibbe afi'ra hee'reennanni cee'maleessa gowwa yaate dandaanno Maganu. Maganoho yanna afi'nokki manchi cee'maleessa gowwa mancho. Gowwu wodanisi giddo Maganu dino yaanno wote mayyaate? Maganoho yanna afi'nokki manchi gowwa. Dureessano ikko buxicho, tamaarrohano ikko tamaarrokkiha gowwa manchoota. Woy Amaarinyu tiro giddo cee'maleessa senef yaanno daafira cee'maleessa mancho loosira hee're loossinay galtinay loossinay hossinoonni daafira ani cee'maleessa dikkoommo loosaasincho yitinoonni. Loosa danchate hashshano barra Maganohona yanna noo'ne. Yanna'ne giddoyi shiima Maganoho fushsha hoogginiha ikkiro, Maganoho heeshsho'ne giddo darga afidhinoonnikkiha ikkiro, Maganu cee'maleeyyeeti yaanno'ne. Kunni manchi qarri maati? Ane ane yaannaati la'neemmohu. Guma'ya, atoote'ya, lubbo'ya, gootara'ya, ane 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 yaanna. Mittowano Maganu su'mi dino kuni manni kuni manchi coyi'ri coyi giddo Maganu su'mi dino. Maganu uyinoe, Maganu galatamo yaanno dino. Mittiwa gidesi hiissiraaro iqqide fushshoteno Maganu dino hatte gede giddo. Hatte albira assara hedewori giddo Maganu dino. Callichisi gudise callisi itaraati. Iteemmo, ageemmo, lubbo'ya ittaa, lubbo'ya hagiidhaa, ayeti aneti. Buxichoho dargu dinosi. Afidhinokkira shiimare beehe eemmo. Buxxiyorira tayxe gide wixidhinohu ha mixxitinokkirira beeheemmonsa shiima yaanno adama gudise ani lateemmo yaanno. Hattoo mannu tiyo wo'mino. Hattoo manchi fooliishsho dafi'no mancho. Afire diduwaa mancho. Fooliishsho hoolaarichi giddo mittu ane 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 umi'yara calla yaate. Maganu fushshone. Mittono Magano galatanna la'neemmo kuni manchi. Zedaagimi settete tona kiiro tona mittete kayise nooha la'neemmo wote Israeelete oosora mayyii Maganu itittohonna agittohu gedensaanni dancha mine mi'nite ofollittohu gedensaanni gereewunna meu saada batidhuhehu gedensaanni birranna worqe afi'rittohu gedensaanni Maganokki hawattokki gede lairi, lubbo wodanikki naaxxawokki gede lairi, Maganu wolqa oyennahe tenne jiro baala fushshiroottona itooti qonnoyinohena Maganohokki hawattokki gede lairi yannaati la'neemmo. Kuni manchi kayinni hawiyo uyinosihu Magano ikkinota. Buxichoho beehateno hedo dinosi. Loose afi'noha baala umisi callisi itateeti qixxaawe no. Konne lowo geya daafure loose gide likkete aleenni mixxinoha Maganu cee'maleessa yee woshshinosi yaate. Maganoho darga afi'nokkihu hakku cee'maleessu umi'yara calla. Yesuusina hiittooho? Yesuusina hiittooho? Mootichu Yesuusi Kiristoosi heeshsho kayinni umu baxillinni xeertidhinote. Filiphisiyusi fooliishsho lame kiiro ontete settu geeshsha nooha la'neemmote Mootichu Yesuusi Kiristoosi giddo noo wodani Mootichu Yesuusira noo wodani ki'nerano heero'ne. Isi Maganu ledo taalo ikke hee're ani Maganu ledo taalo taallenye'ya adhamummo taallenye'ya hoogummo yee Maganu ledo hettisamino. Baalare agure umosi woro qole borojjichu dana uddire umosi mulla fano asse mancho ikkino. Masqalu reyo geeshsha ajajamino. Maahoyye reyote geeshsha hakko iso masqalu aana sutame reyate geeshsha hakkuyi ka'nohunni mootichu likkete alee gotti gotti assinosi. Su'munni roorro su'ma uyinosi. Guluchu baalu isira guluphaa gede. Arrawu baalu Mootichu Yesuus Kiristoosira Mooticha Yesuus Kiristoosa galatawo gede yaa. Mootichu Yesuus Kiristoosi baaluri wo'minotiho. Ayirrinyu dureessaati. Birruno worqeno baala itite sokkaano sagaddaraasiho hattee baala agure heeshshe tenne alame daanno. Umu baxilli xooqeho yaate dinoosiho. Wona la'nummo dureessi kayinni umu baxaancho. Maatewoosi wongeela fooliishsho lee kiiro tonaa honsete kayinse nooha la'neemmote tenne uulla aana jiro duu'nitinoonte. Tenne uulla aana duu'ninanni jiro da'muulla ittawo. Biletenay da'muulla ittawo. Mooraanchuno adhawo. Fuguddawo tenne uulla uulla jiro. Fuguddannokkiwa. Ba'aokkiwa. Mooraano ittaakkiwa. Da'muulla ittaakkiwa jiro'ne iima wodhe yaanno. Hatto yaa mayyaate? Digata'ne woxi'ne hidhitinanni yaa ikkikkinni lowo uyitinoonni daafira Maganu hattee lae e'e yaanno'ne yaa ikkikkinni Gata Yesuusi callaatina diwoxinke hidhineemmotena Yesuusinni ganto manni beeqqetate hooginohura aate Magano galatate Maganohono Maganoho ikka afiraata qarrantiyora buxateteno beeqqine itateeti hasiisaankyo na soodono barrano hashsha ka'neemmoteno gonxeemmote birra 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 calla hinde woxe calla hinde womaashsha calla womaashsha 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 noonke aana wole lexxate noonke mini aana layikkiha mexxate layikkiha mi'ninummo gedensaa sayikkiha lexxate koyeno baatto ko'ono baatto ko'ono baatto shorrinayi woxe shorrinayi Maganuwiinni fanfeemmokki gede layi'rate fooliishsho hoogate wona rumushsho kulummo'ne hakkichose rumushsho hatte haqqicho rumushshi lowo diro heedhaa gede assise yuummona ninke fooliishsho hoollonkehu rumushshu giddonke hakku rumushshi mittu wona kulummo'ne badooshshe babbadamate rumushshi layikki rumushshi umu baxilleeti umu baxilleeti sayikkihuna sayikki rumushshina maati fooliishsho laankeho sayikki rumushshina maati sayikki rumushshi Ingilizete afiinni ambition ambition gooffannokki yortooti yaate goofimarcho afidhinokki yorto goofimarcho afidhinokki yortooti yaa mayyaate Afi'rittoro galagalte xaano wole afi'ratto yaate. Wole afi'ratto yaate. Ikkeo yinaayikki yortooti. Iillittoro xaano wole afi'ratto. Iillittoro xaano wole afi'ratto. Hasi'ra. Mootichu Yesuusi Kiristoosi te baatto aana noote tamaaresira Ikki wote hige hige kulaansarichi mayyaanno? Manchi beetti Ayihudootu murrooti manchi beetto, manchi beetto yaa umoseeti, amaddaafi, usuramaawo, qarru iillaafi, sutamanno, reyanno, reyotenno ka''ao yee kulaansa. Insa wona yuummata gooffaakki yorto afidhinoreeti wole isi ledo hadha heedhe wodaninsa isi yaannote aana dino. Isi ledo heedhe isi yatte kulaansa wote isi reemmo yee kulaansa wote amadamaayota garafamaayota sutamannota qarru illaasita kulaansa wote insa ayetikka ninke giddo aliidiha ikkahu ayeti ninke giddo roore ikkahu ayeti hattoo yorte wo'mitiyo giddonsa Luqaasi wongeela lemiina lame tonaa shoolunni kayinse sajjuu geeshsha nooha la'neemmo wote Mootichu Yesuusi insa ledo goofimarchu hurbaate itannaati la'neemmo. Goofimarchu hurbaate ita yaa ledo'ne noohu goofimarchu hurbaate ita wote lowo geya mararsawo ha'raa wote baxxeemmo'ne yaanno wote mararsawo. Hakko heedheenna Mootichu Yesuusi Kiristoosi mayyiinsa? Hii'e kuni maala'yaati. Ki'newa hiiqqammo murammo maala'yaati kuni. Yee daabbo aanno. Tima aannonsa yaate. Hakko itte ka'u gedensaanni xaano woyine haa're tenne mitteenni ango. Tini kayinni mannu cubbira du'nantinote mundee'yaati. Maala'yaati mundee'yaati. Hatto yaanno. Wole mayyaanno hakkii kaeno mararsaari laakkita tenne baatto aana Mitteenni dinteemmo. Mitto barra anni'ya mangistera mittee inteemmo barru daannono hakka geeshsha kayi mittee dinteemmo. Isi tenne yaannonsa wote wolete wodaninsa kisamate isira mararate hasiisannonsa insa hedo kayinni mayitaate mimmitu ledo hasaabbanno wodaninsa giddo noo hedo mayitaate ayeti ninke giddo rooru ayetikka mayyaanno Luqaasi lemiina lamenna lemiina shoolete aana mereeronsa ayeti bayiru bayiraho yine kiirrahu ayeti yitayi mimmitu ledo karakkartu. Nyekkeerantu aneeti aneeti. Pheexiroosi aneeti balaxe dawommo hiikki digata. Yohaannis deedha aneeti mootichaho shiqe isira mule ofolle hiikki digata. Aneeti aneeti. Gooffaakki yortotenni bayira ikkate yorto. Hattoo yortooti xa gobbate qarra abbitino. Beetekiristaaneteno no hattoo yorto. Ayetikka beetekiristaanete umiidiha ikka. Mito mitowa beetekiristaanete cimeessa ikkate umi cimeessa. Beetekiristaanete murricha ikkate gashshate. Mannu gosooma badaawoti. Mini giddo nafa gooriyo manni no, bayirreenya gooriyo manni. Poletiku giddo ma agur baalu hattooho gudisame. Mawano no dogaanona dogaano lowo dogaano anfayi hakkooti hakkooti wo'miteyo kayi dogaano tenne alame aana baalawa hakko kayi roortaa beetekiristiyaanete loosu darga mine nafa gashshehunna arunna arete mereero nafa aneeti aneeti hattoo yorto uurrisaa darga afidhinokkiti goofimarcho afidhinokkiti mannu ku'u ku'uyi aana bise kayisaa gede ku'u ko'ee shaanno gede ku'u ko'ee shee darga amadaa gede mito mito wote addi addi miidiya la'neemmo wote ninke gobbara Itophiyaho mannu tini gobbanke waamma ikkitaa'ne waamamaa darga lowo geya massaaricho koye waamantine waamma'ne ikkita waamma'ne ikkita hanqe coyira hala'nayi baala hanqe coyira lekkete aleen Uyineemmo dikkitansa silxaane manna. Dargameninna fooliishshire lefolla ko'oye xiiwe hakkuyi darga ma'likki. Hoogeyo manna dikkiyo kuni manni. Silxaane hoogeyo wole afi're roorteyota afi're ko'oye xiiwe kayise dargate ofollara. Gooffaakki yortooti fooliishsho hortiyoti manni. Lowo geya maala'linarichi maati? Dinsaa fooliishsho calla hoggera meessira fooliishsho hodhita hattoo manni. Uyininsaro wole hasidha. Roortiyota hasidha. Roortiyota xaano roortiyota hasidha. Uyineenna gooronsa difultawo, ayino afidheenna difultawo. Goodheyo gedeenni heedhe goodheyo gedeenni reyita. Hakkuyira uminsa fooliishsho hogge woleno fooliishsho hodhita. Fooliishsho hoogate rumushshi mitte gooffaakki yorto. Wona yuummo'nehu maati? Selfishness ወይም umu baxilleeti. Xa yuummoti kayinni ambition. የምን ambition? My ambition mayi yorto? ስልጣንete yorto, woxu yorto gooffaakki. Tamaaresi nafa amadameemmo, usurameemmo, reemmo yee kulaansa wote iso macciishsha agurte ayeti mereeronke bayira ikkahu ayeti ayeti hattee hasaabbahu hatte hasaambayita dikkitino hatti yanna. Qarru mereero heedhe nafa hattee hasaabbanno. Wolena wolu rumushshina maati? Mannaho fooliishsho rumushshi maati? Mannu fooliishshi'raakki gede assino rumushshina hee'noommohu. Wolu rumushshina maati? Hypocrisy. Hypocrite yinanni mayyaate? Hakku xa Sidaaminyu anera sirate ayirriyo shiima geeshsha. Kunniraati Ingilizete afiin Ingilizete afoo egentinoonniri affinaati hypocrisy yaanno qaale coyi'roommo. Hypocrisy yaanno qaali Girikete qaalinni hypocrisy yaanno qaaliranna koye diraama loosawo akterootira noo qaali mitto. Diraama loosawo manni madirake fulaa wote wole mancho ikkeeti fulaa. Waajjaanchu bareeda ikke fula. Tewodiroosi ikke fulaa mitu mitu, Atse Miniliki ikke fulaa mitu mitu. Umisi umosi ikka agure wole ikke fulaa yaate. Madirakete fulaa. Hypocrisy yaanno qaali hattoo dogaancho hattoo dogaancho dogate yaate yaate dandiino. Ikkinoonnikkiha ikkoommo yaate. Noohekkiha nooe yaate. Lawisiisate woleho. Manchu albaanni keeraancho labbe leellate. Giddokki ba'eedhe giddo bobbeedhe giddo xurteedhe gobbayido faayya labbe leellate. Hypocrisy yinanni. Hattoori danfayita mannu mereero. Wodana fanne giddo la'noommero giddo la'a magani maganu gee giddo la'ana gobba baalu dancha baalu muushshi yaanna la'neemmo oso'lanna la'neemmo. Hanqafanna'neno la'nanni kayi hanqafaa'ne baali baxaa'ne yaa dikkino. Oso ki'ne lairo muushshi yaanno baali sa'inihu gedensaa mayyaannoro maganu hollasiyo. Maganono dogate wo'naala mannano dogate wo'naala. Maganu lowo geeshsha giwaarichi hattoo amanyooteeti giwaahu Maganu. Ikkiyokkiha ikkoommo yaanno manchi. Maatewoosi wongeeli lemiina sasete la'neemmote hattoo manni daafira lamala higeeti. Hypocrisy, hypocrite, hypocrite yaanno. Koye Farisaawiyane, Saduqaawiyane, Ayihudete maroota, Ayihude gashshaare Mootichu Yesuusi Kiristoosi ki'ne dogaano, kaphaano, dogaano, lawishshiissine heedhinayiri lamala higeeti gibbizoch yee coyi'nonsa. Lamala hige lemiina sase kiiro lamalate aana kiiro tonaa shoolete aana kiiro tonaa ontete kiiro lemiina sasete lemiina lamalate lemiina ontete lamala hige mageeshshi geeshsha giwaaro lai Mootichu Yesuusi Kiristoosi doga mageeshshi geeshsha effi yee giwaaro lai mageeshshi geeshsha dimitteegene lamala hige coyi'ranna la'neemmo. Wongeela la'neemmote Mootichu Yesuusi Kiristoosi soorraano cincanna soorraano lairo cincanna la'ne qaraxxaare koe buttaana meento nafa lubbo shiraare nafa gatona yinonsa moote. Lowo geya ayirrisinohu Mootichu Yesuusi Kiristoosi cincate dandaannokki amanyooti lawisiisawo manna ikkinokkiha ikkoommo yaanno manna hakkoye cincate dandaanno Mootichu. Isi ayeraati lawisiinsayihu? Maganu diwodana la. Halaale coyi'niro mayino Maganu maari ani hatto adikkom cubbaataamuhuna maari. Maganu digato yaanno Maganu. Maatiyoosi lemiina sase mitte tonaa sasu geya la'neemmote. Insa daafira kuri lawishsha manni daafira yinori no. Ajaafira sase shoorere. Umitama yii coyidha heedhe yitaa heedhe yitaare diassitawe. Arrawinsa yaannota loosu dileellishawo yaa. Hatto manni dogaancho arrawi coyira hee're loosu leellishaakki. Laayikkita mayyaanno uminsara dukkaakki duha wolu aana hogobbawo yaa. Uminsa dukkaakki duha wolu aana hogobbawo. Hatto yaa mayyaate uminsa assate danditaakkire wolu assate. Saakkita mayyaannonsa daafira coyi'ray mannu alba leellamate hasidhanno. Uyitawo wote mannu la''ansara uyitawo. Xa tenne saate rosama ha'rino hattoorichi. Wole agurreenna huuccattote aana nafa huuccatto uyinonke mooticha hatte huuccattonke nafa mito mito wote leellamate huucci'neemmoha ikkiro Maganu albaanni dancha dikkino. Mannu kaameera albaanni wodheeti tiyo wi'la wi'lara hasi'rino. Mitu mitu sholloo barra wo'ma koye Taaboori ilaalira keeshshe xaloote assi'ra keeshshe hakkiichi xaalla daanni noommo sholloo barra xoomunna xalootete keeshshe yaa duduwaaho xa'minikki kulaa. Muse sholloo barra keeshshe dayote isi coyi'rikkiiti albisi xawaaha ikkino daafira uurrate dandiitino Israeelete maaxante mootichu ledo keeshshe dayino daafira albisi xawaaha date coyi'rootto daafiraati huuccattote aana keeshshootto daafira heeshshokki aanaati la'nanni ikkiwota assattore baala maaxante assi diyoommona ikkirono mannu laerete huucciritto dancha dikki mannu laerete mannaho leellishate uyinanni woteno mannaho leellishate mitu mitu xaa nafa doogote kaamera adhite interview assitayi assitayi uyitawo mitore daabbo mitte daabbo aate hakkuyi gedensaanni feesbuukete fushshite tenne assinummo tenne mannu albaanni leellama baxxaa kuri hypocrite woyim lawisiissaari ikkiteokkire ikkinummota umonsa agurte wole ikkite heedhaman ayimbansa maaxxe agurte wole ikkite heedhaman daafira mannu albaa leella hasidhanno. Shoolkita mayyaannonsa daafira coyi'ra mittowa mannu gamba yino darga ከበሬታ ቦታ ይወዳሉ። ከበሬታ ቦታ ከበሬቱ darga mayyaate daakko mannu gamba yino daafira insa la'nayo madirakete አካባቢ hakkiicho baxxa looge madirake looge baxxa albaanni ofolla VIP yinanni dino albaa ofolla hakko ofolla goshoonshe massi'ne nerokkina mayra hasidhine hakko ofolla gedensa Maganu umisi yanna goshooshe massaa mannu ledo ofollate karsamme maati ane ane ayeti isi ane ayeti ane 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 laeemmote cubbaataamu Mootichu Yesuus Kiristoosi mundeesi gatisinoeho Reyo'ya anga'ya anga'ya ane ane ageemmo tsuuba finiincho hanqunni Maganu hanqi ayisi agaye anera atoote ikkisinoe. Ane ayirisi albaanni manna roore alba ofolleemmo yee sharrame. Isi ofolshiishe ofollate ikkiino. Kunta dogaano hattoo darga baxxawe. Shoolere coyi'raansa daafira yuummo'ne. Yitaare diassitawo, coyidhaare diassitawo, insa duqqate hasidhaakki duha mannu aana duhisiissanno, mannu alba leellamate hasidhanno, mannu gamba yinowa Albaanni gottino darga dancha wombarera ofolla hasidhanno. Mootichu Yesuusi Kiristoosi noo yannara heedhanno Farisaawiyane Maganu qaalinni aleenni roorsite woga baxxawo, mannunnita bude baxxawo. Budinke mayyaanno yaate. Budinke danchahona Maganu qaalira kayi aliidiha dikkino. Maganu qaali baalaho aliidiho. Mootichu Yesuusi Kiristoosi ki'ne budi'nerete ne Maganu qaale hiiqqitinanni yee hanqe hanqanna la'neemmo wolewa. Coyidhaare loosu leellishshaakkireeti. Afiinsa coyi'raa loosu aana dileellaassitaare yaate. Insa Mootichu Yesuusi giwaansa yaa kayi dikkino. Ki'ne dogaano gibbiz hypocrite yee woshshinsaro nafa Yesuusi insa giwaa yaate dandiineemmo. Yesuusi ayeno digiwa. Ayeno digiwa. Insa daafira coyi'ra wote hindiiddo fultanna asiiti coyi'ra. Yerusaalem Yerusaalem ati atewa soqqantewore soqqante daggawore masaalaanokki kinchu gante shaattati atewa soqqantaare kinchu gantati shaattati ani me'ee geeti lukkicho caacurese gamba assidhe hanqafidhaa gede hanqafammohera hasi'rummo ki'ne ati kayi gibitta wi'layi coyi'ranna mararannonsa insa ayeno mararawo xawise kayi kunanniiti cubbonsa ikkina dimaata kunnira fooliishsho manna fooliishsho restless assawo rumushshi maati umu baxilleeti ambition yinannihu goffaakki yortooti hakkiichi sa'nino hypocrisy ወይም ደግሞ dogate ikkinoonnikkiha ikke leellanno. Goofimarchoho xa konne rumushsho hiissine fushshinannayya heeshshote giddo babbadooshshe gosooma babbadooshshe umu baxilli wolaayomota xo'aaki yorto lawisiisa doga hypocrisy yoommo qaale kuni rumushshi ninke giddo mure lophe Mootichu Yesuusi Kiristoosinni fooliishshi'neemmo gede asse atootenke baala amade xaa geeshsha qarrisinonke rumushshooti. Kuni rumushshina dimitto rumushshooti lowoho. Xa coyi'rummore calla dikkino wo'mino lowo wolu rumushshino no. Hiissine fushshine hunnayya yiniha ikkiro Yohaannisi Wongeela 14 fooliishsho 14 kiiro mittu lewu geeshsha nooha la'neemmote wodani'ne masoonke, wodani'ne be'e yoonke, wodani'ne hembeelamoonke yaate, wodani'ne fooliishsho hoogoonke yaate, fooliishsho hoogate daafiraati, restlessness, wodani'ne fooliishsho hoogoonke, hembeelamoonke. Maganu yamma aneyino ammani anni'ya mine lowo darga hatto ikka hoogoommero ani ha're darga qixxeesseemmo'ne yeemmonka ha're darga qixxeessummohu gedensaanni galagale ki'newa daye daye ani noommowa ha're hareemmo ani doogote halaaleho heeshshote ane widoonni agurranna aabiwa ha'raahu wolu dino. Fooliishsho afi'rate fooliishsho hoogate rumushsho mereerinkenni fushshine hunate murre hunate Yesuusinni fooliishshi'rate. hasiissate. Yesuusa lubbonke giddora eessi'rate hasiissate. Xa koye miidiyaho ikkaare lae mannu halaaleno kaphono xaanfoonni borreessinoonni. Lae fooliishsho hoogiyo manni, kaphu duduwinni qarramino manni fooliishsho nookki halallitte baattora hee'ranno manni gedeeha ona hakko mannira hasiisaahu maati? Mootichu Yesuusi Kiristoosinni fooliishshira caale eate gede caalu aana arrishsho giirte manchi caalu hunda ofollaa gedeeti yaate. Yesuusi mule ofolla. Gooriyo manchi qiidiyowa agate gedeeti yaate. Yesuusi mule ofolla. Isi heeshshonke giddo eawoteeti fooliishsho. Diafi'noonniri di baankete wo'miyonke woxe dikkino fooliishsho anna. Fooliishshonke Yesuusinniiti. Daafurreemmo wote daafurre milloongeemmo wote xiwammeemmo wote hexxo mudhineemmo wote isi heeshshonke. Heeshsho calla dikkino, wo'mitino heeshshooti. የተትረፈረፈ ህይወት Tenne uulla aana nafa xa Yesuusi hegere heeshsho no yine hasaambeemmote dirreyinikki hegerera hee'ra calla ikkikki hatti hee'nayi heeshsho kwaalite afidhinote faayyate. Xa tenne alame aana hee'neemmo heeshsho shiimateno bushate. Dirinke bushahono shiimaho. Mansa yanda hee'ne xa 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 ani ki'ne ledo hasaawa hee're Gobbankera Itophiyaho ma ikkanni nookka kawote yaadummokki mitto barra nafa diegennino. Maganoho galatu iillo ani lowo geeshsha hakkeeshshi qarra gille umi'ya afi'roommoha dikko. Ikki wote kayi wodani'ya gobba'ya ikkari aana qaagummokki Magano huuccummokki fede egenno. Yaanda hee'nayite tinana. Ma ikkakkateho ga'a ma ikkakkana. Macciishshammokkana gobbayi Sidaami silke daggahote teo mayi duduwo abbaeraati kana. Cufi'nikki digonta hashsha ma ikkaro ma earo anfoyikki daafira. Albira hee'neemmo heeshsho kayinni wo'mate Yesuusi Kiristoosi. Seedateno hatti seeda yaaddo xibbu xiwanu qarru mitiimma wi'la nookkite yaate. Xa hakka geeshsha tenne alame hee'noommotino Mootichu Yesuus Kiristoosinni fooliishshi'ne hexxo mudhineemmo wote isi gotti assanke, tunsote mereero hee'neemmo wote Mootichu umisi xawaabba fushshanke, ninke heeshsho giddo hanafinoha dancha looso goofimarcho iillishawo isi. Xa hee'noommo sa'nayi heeshshonke aana ikkayi noori busha nafa ikkiha ikkiro mereerinke gudisame hakku bushi ho'laahu barru daanno Mootichu Yesuusi Kiristoosinni hakka geeshsha isi fooliishshira isiwa higa hasiisanno. Ermiyaasi sasena limina lamete ki'ne kaddaatenyoች ልጆች ሆይ ተመለሱ፣ ki'ne kaaddinoonniri Maganuwiinni faffinoonniri isiwa higge. Maganunniwa higge. Ani hurseemmo'ne. Ani hurseemmo'ne. Kunnira kuni rumushshi fooliishsho gate rumushshi ninke mereerinni fulaahu Mootichu fooliishshi'nammora. Isi fooliishshi'nammora isinni wo'munni wo'ma fooliishshi'nammora konne rumushsho fooliishsho hoolonke mereerinkinni murre hunnammora Maganu kaa'lonke. Techonke xiinxallo tenneeti. Koye uurrinseemmo. Maganu baalanka maassi'ro'ne. Maganu maassamiyoha ikko paaster Mootichu addi asse maassirohe. Baxantinori macciishshanonkenna daa''ataanonke techono wo'ma woyite assante gede Maganu maassi'rinonketa ammanneemmo. Su'misi maassamiyoha ikko. Mootichu fajjo ikkiro daggawo yannara woyim daggawo lamalara Shoolki rosonke The Cost of Rest ወይም fooliishshote baantayi baatooshshe yitawo hedo haa'ne ledo shinqeemmoha xiinxallineemmoha ikkawo yaate. Hakka geeshsha xiinxallote borronke afidhinayi gede afidhineno xiinxallitineenna ledoyi la'neemmo gede koyinseemmo'ne. Techo xiinxallonke gumulate ane ledo Magano galanto. Maganonkenna Annanke bayiru baxillikki bayira maarokki daafira maassami. Assoottonkerira ikkoottonkerira baalaho su'mikki maassamo. Mootichankenna Annanke Paasteri addi aste maassiri, macciishshaanonke daa''ataanonke, gobbanke daganke annimmakki la''attora huucci'neemmohe, banxeemmohe, rosiisoottonke qaalikki gede hee'nammora kaa'linke, Mootichinke Yesuusi su'mi ameen. Baxantino roduuwa Mootichu fajjoyi daggawo lamalara xaandammo geeshsha Maganu elto baalunku ledo ikkito. Maassamme.